Kito balek sore-sore cak ini, kakak ni pengen kenalan dulu dengan wong tuo adek. Kiro-kiro marah dak men kakak nganter ni? Idak, eh? Agak abis sebenarnyo lah, agak tekaing ini nak mawaknyo ke Gandus. Tapi abah di rumah tu ganas dak kiro? Kok lah jinak, eh? Amen jam-jam ini nah, ado dak abah di rumah? Katik? Ah, laju men dak katik, Dek, cukup minyak. Nah. Eh? Nah, ado budak ini. Sen ke kanan, dio ke kiri, katik antanan nian. Mano ini, Dek? Kiri, eh? Nah, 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 nah. Oi! Kau ini. Lah ngapo? Dari tadi gawe kau ini. Ayo dulu, ngapo nak marah-marah itu nah tante ini? Kau ini mentang-mentang monceng cewek kau sekendak kau bae bemotor. Kau ni sadar dak kau ni salah? Lah, dak katik salah tu aku ni. Woi, kau tu dari tikungan sano tadi, sen kau ke kanan, kau ke kiri, kek sen kau ke kiri, kau nyo ke kanan. Sekendak-kendak kau bae nak bemotor. Lah kagek dulu tu. Kagek dulu, Dek. Ini ni kito ni dak salah. Ini bukan salah kami tu. Kamu tu yang salah. Karena apo? Sen ini ni untuk ngenjuk tahu kamu. Aku sen ke kanan, biar kamu tu belok ke kanan. Karena kami nak ke kiri. Jadi ngerti tu?